Aji moi khan Kacharigaon Phevima Village Council bosti manu laga grievances khan tu share kuribo karne etu press conference matise. Moi khan aji moi khan laga grievance tu on Rural Development Department, RD department laga upor te moi khan laga grievance share kuribo karne aji apni khan ke matise. Moi khan aji kobole mon thakia tu government department, the Rural Development Department para bosti manu khan ke RD laga fund te, specially the Mahatma Gandhi National Rural Guarantee Act, Employment Guarantee Act laga te wage component para 30% fund tu revert kuribi koi kene demand kuria karne, aro material component para 50% deduct kuribo koi kene khobor dia karne, aji moi khan bosti, moi khan general meeting ekta conduct kurise. We had the meeting on 31st May 2025, general meeting. Aro moi khan general meeting te decide kuria tu government department, the Rural Development Department para 30% wage component para mangia tu moi khan nadibo, etu tu moi khan dibo naparibo koi kene moi khan chithi likhi kene dise. Moi RD department PD logote letter likhia ami khan etu purai kene hunai dibole mon ase. On 3rd, we submitted our meeting resolution to the department. Moi khan enaka likhi kene dise, to the project director, DRDA, District Rural Development Agency, submission of village council resolution. Sir, the village council held a general meeting on 31st May 2025 at Village Council Hall, Kacharigaon, Phevima. We hereby forward you the resolution adopted by the village council. Moi khan laga resolution tu, the Kacharigaon Phevima Village Council held a general meeting on the 31st May 2025 at Village Council Hall. The audit report for 2024-25 was submitted by the audit committee, and the general public deliberated on the income, expenditure, development works, etc. The House took cognizance of the amount reverted to the Rural Development Department, and after thorough discussion, resolved the following resolutions. Number 1, the village council resolved that from 2024-25, the Village Development Board, that is the VDB, shall not revert, return the 30% of the wage component demanded by the department. Ami khan etu resolution tu moi khan department ke dise. Aro moi khan etu kile di ase koile tu, itia from 2024-25, the Rural Development Ministry, etu tu hoile tu direct beneficiary account te, job holder laga account te wage component tu tai laga account te jai jai. Aro etu wage component tu account holder logote jai jai, job card holder logote jai jai. Department tu ami khan ke koi ase, tai khan para collect kuri kene 30% tu department ke dibi koise. To ami khan kinaka account holder logote tai laga wage tu mangi kene department ke dibo paribo? Tai laga wage tu tai ahi kene kam kuribo lagibo. Tai ahi kene bosti manu khan ke ki kam kuribole ase tate kam kuribo lagibo. Hoile bi itia tu hoile tu itu tai laga wage tu, the wage is 234 per person, ek din karne. Itu tai 234 rupees pa laga tu, ek din laga hajira tu. Out of that, 30% deduct kuri kene department ke dibi koi ase. Ami khan etu tu naparibo. Bosti manu logote jhamala hoise. Bosti manu wage pa manu khan, job card holders khan, tai khan nadia hoise. Aro moi khan laga audit report, 2024-25 laga audit report te, bosti manu laga audit report te bi, last year ami khan laga material component para, we had to revert back the money to the department. Tate bi moi khan council te jhamala hoi jaise. Bosti manu bhabi ase, VDB secretary, village council chairman, gaonbura aro council of office bearers khan para poisa etu khan tu sob khai loi ase koi kena moi khan ke blame kuri ase. They have every right to blame us. Kile ami khan department khan ke dia laga tu receipt napai to. Tai khan poisa pa laga tu cash memo moi khan ke nade, receipt moi khan ke nade. Etu karne bosti manu tu bosti sob te, "Etu tu apni khan he khai loise, to khan he khai loise," enaka koi. Now, 2024-25 para direct benefit transfer, direct account te ja laga tu, etia tu sob bosti laga enaka ja suru hoise de. Aro material component tu ami khan ketia pabo, etu kobo napare. It may be after 10 months, aha sal bi hobo pare, material component nahe. System ekta, ekdom wrong system ekta ja laga tu. Kam kuribo koile tu material nathaki kena kinaka kam kuribo? Hoile bi in our state, very unfortunately, wage component first diye. Aro wage component piche te he material component ahe. To saman nakini kene kinaka kam kuribo? Etu karne department para koi, wage component para uthai kene material bi kini kene kam kuribi. Enaka kuri kene ami khan enaka kuri kene ahi ase. And khali moi khan laga bosti nohoi, etu all over Nagaland etu system te jai ase. Aji moi khan appeal kuribole mon thakia tu, our sincere appeal, government ke appeal kuribole mon ase. Kile moi khan tu decision loise that we will not revert back the 30% amount demanded by the department on the wage component, and we will not return or revert back the 50% demanded on material component. Ami khan tu etu nadibo koi kene moi khan etu koi di ase. Aru moi khan government ke request kuribole mon thakia tu, department ke request kuribole mon thakia tu, bosti manu khan laga poisa tu khai nadibi na. Please spare the villages. Ami khan ke poisa tu thik di kene bosti manu ke nije develop kuribo dibi na. Ami khan laga poisa nohoi. Etu department central ministry para dia tu hoile tu, is it not for the village? 80% deduct kuri loi, 85% deduct kuri le koile tu bosti manu ki develop kuribo? Etu karne government ke bi appeal kuri ase. I don't think there is any directive from the central ministry to deduct such a huge amount. Etu tu moi bisas nakore. Hoile bi yate tu hoile tu sob enaka deduct kuri kene jai ase. Aro department khan bi bosti khan ke morom kuribi na, enaka deduct kuri kene khai nadibi na, ami etu appeal kuri ase. Aro I also appeal on behalf of the grievance, the villages, ami khan bosti manu khan, ami khan bi uthi jabo lage ho. How long can we be blackmailed by the department? Ami khan nadibo koile to department para ami khan ke dababo, ami khan ke kam nadia hoi jai. And this system has been going on for the last several years, since the inception of this NRGA. Etu tu hoile tu enaka hi jai ase. Etu karne bosti dusra manu khan ke bi ami khan appeal kuri ase, ahibi, ami khan bi khara kuri kene etu system tu bon kuribo, enaka koi kene appeal kuri ase. We are not against any individual. Ami khan ekta ekta officer, nohoile bi private individual, government servant khan ke oppose kuria nohoi. Hoile bi we oppose the system, the corrupted system. Etu moi khan laga VDP, RD department te VDP board khan ke, village khan ke hamper kuria tu hoile tu, etu tu moi khan oppose kure. So, aji moi khan etu press conference matia tu, we will refute and we refuse to give the demand that the department is asking on the village. Etu laga ase. Apni khan kiba questions thakile tu hudibo pare. Acha, apni koise, receipt napai na apni? So you give it in cash? Cash. Acha. Jodi apni la bosti la audit report, report ase. Hoi, hoi. To apni ki etu, it's as good as extortion, right? Ba FIR ki lodge nokore? See, etu koa nishina ami khan nadile tu, ami khan laga job card moi khan work demand kuria time te upload na kuria hoi jabo. Then we are deprived of the work that we are supposed to get. Ami khan kam pabole laga thaka tu dabai de. And etu system tu all over Nagaland. Please, allow me to interject. Hoile bi tu ami khan khilise, khilise, eni ekbar sacrifice kora, eni jai, age jaile bhal nohoi, FIR lodge kora. Kiman bar apni public ke etu, innocent public ke iman blackmail kore? See, tate systematic system of corruption ase de. Why? Because ami khan ke poisa dia time te VDP secretary sob ke full amount to sign kuribo die de to. Tai khan department te uku dagi napai. Because the VDP secretaries are made to sign that full amount to paise koi kene sign kuribo die de. Sign kuria piche te he itu amount to dibo lage de. Enaka koi kene mange. And it is not through check, it is not through RTGS, it is through hard cash. Aru receipt nade. What was the amount that was given last year? Khali material component te hoile bi moi khan 6,78,255 revert kuri dise, which is in our audit report. The amount was reverted, na? Yeah. Nai, last year tu ami khan etu, ami khan tu every year audit kore tu bosti tu. Hoile etu 2023-24 laga ase. Hoile 2023-24 laga ase, etu 2023 te wage component laga tu dise, aru etu tu kam tu kurise ami khan na. Eta, sate ekta para hudi ase na, apni khan kile etu fight na kore koa tu, etia kuri ase ami khan na. Etia direct benefit transfer ahi ja tu 2024-25 para shuru ase. Aru 2024-25 tu shuru hua tu ami khan 2024-25 laga tu March 29 te poisa etu, this year March 29 te beneficiaries khan la account te gusi shuru hoise. Etu enaka ase. Ami VDP secretary ase, moi la naam K V Shell ase. Ami VDP secretary karne bishi dukh ase etu. Department pra loi loa tu ami khan bi ahine discuss kore, hoile council te ahine general meeting te audit report dia time te tu, sir pra koa nishina ami khan tu receipt nai, hoile tu bhabi ami khan pra khai. Hoile department tu ami khan check dia time te, etu tu last te, etia DBT laga nohoi, last before DBT was introduced. Ami khan ke material component te etia material hobi, wage hobi, ami khan ke check dibo, check dia time te ami khan ke APR, actual payment receipt tu ami khan stamp paper te ami khan pra sign kuri ne ena bole. Sob bosti ena kure, ami khan bi, "Ai, etu tu thik nai," koine koi thakile bi ekjon dujon pra kurile victimize kuri dibo. Etu pra enaka bohi nai ase. Hoile bi etia this time job card holders laga account te gusia pra ami khan ke tu collect kuri ne 30% collect kuri ne dibi koa tu, etu tu impossible ase. Moi ke bar bar mangi ase, to moi nadibo, moi napare de. Moi kot pra collect kuri na apni ke dibo, tohan ke dibo. Ena koine moi department ke koi dise, aro moi ahi kene council ke bi discuss kurise. Council tu, "Etu tu niyom nohoi." Karne ami khan general meeting thakibole ase, date 31 te, etu time te general te ami khan tu discuss kuribo. Ena koi kene ami khan etu step loa ase. Ami khan tu last year tok tu Chumukedima block te ase. Etia tu West Dimapur block koine ase. West Dimapur, West Dimapur. 10ta, 11ta block te ase. 10 villages. 10 villages ase etia na. Bifurcate kuri dise Chumukedima block. Yeah, from this year. Direct beneficiary transfer starting from this year only, na? Yes, yes, yes. So last year, Are you claiming that etu poisa tu department para di ase job card khan ke? No, last year de na. 24-25. Etu age sal de, etu sal nohoi ne, etu la age sal khan te tu check para die. Etu tu bosti laga VDP account ase tu. Tate material la hoile bi wage laga kuri kene moikhan la account te gusai die. Ha, account te gusai die. Account te gusai kene tahan check banai dibo. Etu check tu etu wages laga ase koi kene first apni khan etu para loi kene kam kuribi. Ena kurina aise. Etu system te kuri kena aise. This year para job card holders khan laga account te gusi ase. As a village council, what etu job card holder la scheme tu, what is the criteria for a person to be registered or be a beneficiary of the job card holder? Yate tu sob every household, poila shuru kura time te every household te etu service na kura manu, hajira kura manu khan ke etu naam te dhalibi. Aru ekta household te ekjon ekjon. Etu time te tu baba la ama bacha khan la sob ena list kuri kena diye. Hoile bi ekjone kam pai. Ekjon laga account te jabo. Ena kuri kena aha laga ase. So that is irrespective of whether he or she is eligible. Yes, yes. So etu department la ahise na, apni village council la? Etu tu ami khan eneka introduce kura time te job card naam dibi koi kena na. Etu tu ami khan moikhan age te 2006-7 te ase. Etu tu ami bi iman kinaka tahan kurise, etu tu kobole napare. Ami tu recently bukhi kena ahi ase etu para. Hoile bi department para tu ena MGNREGA etu scheme ahibole ase. Apni khan every household etu naam khan dibi, etu khan tu 100 days job guarantee ase tu, asol tu 100 days pabo. Ena kurina ahise. Etia tu 100 days nohoi, 30-40 days sal te enaka ami khan man days enaka pai kena ahi ase. See, the thing is, we speak of corruption, not corruption la bishi kotha koi. Hoile bi, we often fail to see our own corruption. Etu mola assumption ase. Being in a media field, I always take one side of the story na. We are now complaining about the corruption by the state government or by the rural development department. However, moikhan public la hisab te saishe koile, the individual who is receiving the job card, who is a beneficiary of the scheme, is he or really eligible for that? Etu bi village council khan bi check kurishe na kura nai? Nai, yeah. Kotha yate mola sati ase. He is a private, he has a private job. Hoile bi scheme te tu aru poisa khai ase. Enaka hoi jai to. To village council para etu khan bi ekbar scrutinize kurishe na kura nai? Kurishe, kurishe. Kile moi khan bosti tu hoile tu, it is not a big village. Hoile bi we have registered household of more than 400 houses. But moi khan laga yate job card tu hoile tu we population tu 2000 plus ase. But our job card is only 140. To ami khan Tom, Dick and Harry ke tu dalia nai to. Government servants khan ke dalia nai to. Na, those who are eligible, kon job card pabo lage, kon willing ase, etu khan ke he dali ase. Ami khan, yeah, 140, 140. Etu khan deduction tu 30 and 50. Kicha para deduct kura ase? Job card holders hua bishi hua ase na, etu sab ase. Tai, etu, etu first time ase. Etia laga tu na, etia laga tu hoile tu 30% wage laga koa laga tu hoile tu, etu laga tu hoile tu etia etu sal shuru hoise. Ha. Hoi, hoi. Material component laga tu poila para he ase. 50% nohoi, that was 80, 85%. Etia laga tu na, etia 24-25 laga tu clear kuri dibo. Etu purana laga tu aru jaisile olop confuse lagi jai ase. Etia 2024-25 para direct benefit transfer etu shuru hoise. Etia moikhan age te koa nishina March mohina para gusi ase. Aru etu tu March te gusa tu ami khan proposal diye to, ami khan etu rasta banabo, kuha banabo, ena kuri kena sal te tinta kam pai. Hoile to etia first gusa to ami khan kuha banabo koi kena etu dia to tate wages khan laga March 29 te gusise. Etia department para to koa ase, apni khan tate para ulai kena kam kuribi koa ase, wages para. Aru to kam to kuri ne hobo lage ne geo tag kure. Etia kam nakura age te first ahine geo tag kuribo. Piche during koine tahan ekbar ahine aru department khan ahine geo tag kuribo. Completion howa piche ami khan signboard khan sob banai kene etu geo tag kure. Etia laga tu ami khan tu tahan 30% manga tu Ami khan toh age koa nishina nadibo. Tahan ke di disile ami khan ki kam kuribo? Aru ami khan wages etu job card holders khan ke bi mangibole kina mangibo? Aru material cost tu dise koile, material cost laga poisa dise koile ami khan material kini kena kam kuribole, ai bi kam kuribo kobo toh. Enaka bi nohoi. Etia toh ami khan VDP secretary khan ke toh enaka ase. Department para toh ene illustration ekta. Rasta banabole di ase, rasta tu 500 meters, dhalai kuribi, bhal para kuribi, poisa hajira kura khan la toh ami tahan la account te gusai dibo. Hoile bi material la toh 10 mahina piche pabo de. Hoile bi kam toh kuri dibo lage. Aru ki kuribo, apni tohan na tohan khushi ase. 75% lobo na, 80% lobo na, 85% lobo, ki loi kena etu kam kuribi. Enaka la te ase toh. Aru utu opor te kiman manu la account te gusise, total amount tate para 30% olai ne department ke dibi na. Aru material component, material laga poisa ahibo, utu te 50% aru login dibo lage. Aru wages te 30% manga tu, total amount te 30% manga tu, utu tu dibo naparile, wage material component tu bi add kuribo. Deduct kuribo. 50% plus 30% dibo para nai toh. Ami tu nadibo koise toh. Utu toh add kurina 80% lobo, lobo. Lobo koi toh na. Utu nohoa hoise toh. Utu kam toh kuribo napare. Aru department toh, sob manu department enaka ase, enaka ase koi toh. Ami khan para, ami khan ke chor kuribo hika ase toh. Ami khan chor kuri loi jai toh. VDP secretary khan para chor kuribole hika ase toh. Karne ami toh moi la conscience para namane. Ami job card holders khan ke poisa 30% etu mangi ne department ke dibo pare nakuribo. Etu toh moi laga mon para namane, etu ami ahi kene council khan ke koise. Etu toh ketia bi nohobo moi toh. Aru lagile ami VDP secretary bi chari dibo koine moi tahan ke duibar bi koise. Ai, etu toh ami khan etu toh kotha kuribo. General toh kotha kuribo koine ita etu ola ase. Puila la kahani laga toh tohan kile FIR lodge kora nai na ki koi. Puila toh para bi all over Nagaland te 1285 villages ase, 74 blocks ase. 1285 village te kon bi hala nakore toh. Karne ami khan ita 1285 village te ami khan Kachari Gaon Pebima village pura utu issue toh ami khan take up kuri ase. VDP secretary khan manu bishi, sathi khan bi bishi ase. Etu toh thik nai, etu collection kina kuribo ena koile bi olabo lage, nakoile toh ami khan la bitor te koi thak, kotha kotha hoile bi kon nohobo. Aji village VDP secretary khan bi, village council bi etu toh nijor la right toh kobo lage. Nohole ami khan toh itya ekbar itya shuru hua ase, itya ekbar dia shuru hole, the entire MGNREGA Act thaka tok toh ami khan din jai thakibo lagibo, 30% toh. Sabi itya tahan ke 30%, job card holders khan ke poisa mangi kene kuribo. Second time toh aru gusise de, aru mangi kene kam kuribi, aru tar 30% uthai dibi. Next year bi ahibo, toh aru 30% olai kene dibi. Etu toh kinaka kuribo? Bosti kinaka develop kuribo? Itya ene sabi na, yate 50% loi lobo, tate 30% loi lobo. Yate para ami toh, etu toh department etu ena kura toh thik nai. Etu para ami khan aji etu khara kuri ase. Yeah. Aji Pherima Village Council, Kachari Gaon Pherima Village Council para etu allegations aro claim kuri ase na. Now, what is your appeal to the other village councils in Nagaland? See, moi age te bi koa nishina, moi khan laga appeal tu, ami khan ke blackmail kuri kene, victimize kuri kene, iman sal kuri kene aha dole tu, let us stop this. Hoise ho, enough is enough. Ami khan bosti manu ke appeal kuri ase. Apni khan laga bosti te bi deduction korne, mobilization scheme korne, kiman village council jamala hoi kene ase. VDP secretary khan ke allege kuri, kuri, kuri kene jamala hua council tu bishi ase. So, moi khan laga appeal tu, Naga bosti manu khan, all the villages under Nagaland, ahibi na, enough is enough. Moi khan laga ase to. Central government para dia tu le tu moi khan lagai ase to. It is the money for us to develop our village. Itu karne ulabi nai. Ulai kene fight kuribi na. Nije laga right to fight kuribi na. Itu laga khisa ase. Aro age te bi koi dise, moi aro bi appeal kuri ase. We appeal to the department. Government ke appeal kuri ase. Ami khan laga share tu moi khan ke tu dibi na. Ami khan ke dibo aro we have to revert back the money. Aro department ke dibo kole to ami khan kinaka develop kuribo? Ami khan itu appeal ase. Acha, Etia etu poisa revert kuribo toh 2024-25 laga mangi ase. Hoi. Hoi, 24-25. Yeah. Nai, material tu aha nai to etia. Material laga tu aha nai to. Account te gusi aha nai na, etu laga ase. Material component tu 10 minute ahibo na nai, ketia ahibo najane. Next financial year te hobo, eneka deri hobo. Etu bi koi dise, already koi kena ase to. Ahibo, ahibo. Ahibo. MGNREGA laga tu wage component, material component eneka ase to. Ki hoile bi wage component tu ahibo. Hoile advance para koi kena ase to. Tar bi 50% olai dibo de. Demand ahia to in written ahise na verbally ahise apni? Sob verbal he ase. Verbal ase. Sob verbal ase. Bosti te ahi kena koise na apni department office te? Etu tu ami khan VDP secretary khan ke mati kena koi. Hoile ami tu as a link between the department and village. Phone para bi nakobo. Letter bi likhi nadibo, personally kobo, aro cash he loi, aro receipt nade. Sir, to apni khan cash thakile bishi hoibo, check pra loi, hard. Hard cash. Hard cash. To eneka time te apni khan cash hoibo, apni eneka jai na dusra members khan ke etu loi jai. Jai, board manu khan bi jai. Ene koa ase, proof karne, apni khan voice record kuri kene dise bi bhal hoi, proof karne. Hoi. Hoi, kuribo napare tu moi khan la lapse bi thakibo pare. Hoile bi aji tu hoile tu moi khan ulaise, because moi khan ula tu hoile tu we are revealing the truth, naked truth tu. Aro etu open secret hi ase de. The 1285 villages all over Nagaland, etu tu sob etu system he jai ase. Hoile bi ekta hudu mon jai toh, MGNREGA toh etu la scheme toh bishi saal para chuli na ahi ase. Apni khan bi etu koa ase, apni khan eman deri dukh pai kena ahi ase, aji apni khan stand kuri ase koa ase. Hoile bi yate etia practically saile toh etu saal para loi kena etia direct beneficiary account te direct ahi ase. Toh village council laga grievances aro public laga grievances toh etu first time bi nohoi, apni khan huni pai. Kunba toh etu 60%, 70%, 90% village council khan para etu laga amount utha la bi ase. Toh etu toh apni khan aji etu eman din hua, eman din hoi kena etu khomai na utha toh etu toh apni khan la hath te direct naha para apni khan etu para dukh pai kena apni khan etu department ke against kuri ase na, etu against kuri ase na, etu beneficiary laga account te aha toh apni khan lobo napare kena apni khan la demand toh fulfill kuribo napare na, etu para apni khan la grievances highlight kuri ase. See, etu na, etu age te bi koi ase, since the inception of NRGA, etu system toh hoile toh, it is corrupted all over Nagaland, irrespective of all the villages. Sob bosti te bi system toh eneka jai thakise. Now, ami khan etu bosti RTI file kuri dise koile, what happens? Tate eku napai. Everything is clear. Hoile bi moi khan RTI file kurise koile, etu bosti ke mark kuribi koi kena moi khan ke victimize kore toh. They blackmail the villages. Kotha toh etu ase. Moi khan poisa moi khan la hath te aha na aha la kotha nohoi. Hoile bi moi khan before this direct benefit transfer na hua age te bi poisa toh moi khan ke dile bi, check para dile bi, ami khan laga account te jaile bi, we have to revert 80 to 85% back to the department. Na dile toh next laga kam toh hoile toh ami khan laga toh bon hoi jai. Eneka hoi kena ase. Now, etia moi khan direct benefit transfer laga toh kinaka the VDP secretary kinaka 140 job card holders ke phone kuri kena poisa mangi mangi thakibo? It is a broad daylight extortion hoise toh. Aro beneficiary khan toh, they have every right to say no. Toh ami khan nadiye koile toh, hoile toh aro material component para katibo koi ase. Shortfall toh 30% mangia laga shortfall toh, if we give only 10%, the 20% shortfall toh hoile toh 50% te add kuribo, it becomes 70. Toh hoile toh 70 plus 10, 80. Etia bi maribole ase, piche te bi maribole ase. Etu le hoi jaise toh. Toh ami khan toh etia toh we cannot even collect. Ami khan nije kam kuribo karne matile bi naha hoise, ahibi na kam kuribo koile bi naha hoi jaise. Now etu collect kuribi koina tahan ke dibo kowa dile kinaka paribo? That's why ami khan toh openly kobole laga ulai jaise that we cannot survive like this. Etu ase. Kiba questions? My question to VDP secretary ke. Apni khan toh, if I'm not wrong, apni khan laga VDP Association Nagaland ase. Aro etu laga grievances toh, it's an open secret to everyone. Toh etu toh apni khan etu grievances toh apni khan VDP Association Nagaland para aware ase na nai, aro aware ase koile toh tahan la phale para ki step lobo lage, ami kina approach koribo? Ami toh association ase koa toh ekbar bi meeting call kori ni bi jana najane. Aro puila VDP association koine thaka ase koa tu ase, kon kon ase etu bi nai. Aro kitia bi tahan bosti manu karne bi ekdin bi iman jani ase, eneka ase, department para ena kura, kitia bi tahan voice raise kura bi moi hunia nai. Apni khan bi paper te bi ekdin bi nohoile bi apni khan la channel te bi koa bi nai. Eneka ase. Meeting bi namate. Meeting tu matiai nai kitia bi. Namate. Association ase koi tu, etu jane na. Nohole kon president, kon secretary, kon ase, ki ase, bi najane. To viewers khan, etu thakishe Kachari Gaon laga Bibima laga village council aro VDP members khan, secretary khan thakishe. Aro aji yate press conference hoile toh specifically takhan laga grievances highlight kuribole takhan yate press conference ekta loishe. Yate ekta press conference dia homoi te takhan yate ekta dangor khulasa kurishe. Aro etu khulasa kura toh hoile toh in regard with the RD department laga etu khulasa kurishe. Apni khan jani thaka nishina, puila toh hoishe koile toh NREGA koi, ajikali toh hoile toh MGNREGA koi. Aro etu MGNREGA laga toh hoishe koile toh, etu saal para loi kena saishe koile toh, beneficiaries khan laga account te direct poisa toh aha ami khan dikhi pa ase. Aro yate MGNREGA laga kotha koishe koile toh notun kotha bi nohoi. Etu laga issue toh hoile toh ami khan huni thake aro ami khan complain pai thake. Kunba bosti khan toh hoi, bhal kam kura khan bi ase, hoile bi kunba villages khan toh beneficiary khan para ami khan ke complain kuri thaka toh hoile toh etu beneficiary account te amount ai thaka toh hoile toh kunba khan toh 50% demand kura khan bi ase, village council hoile bi, VDP khan hoile bi. Kunba khan toh hoile 70% demand kura bi ase, up to 90% demand kuri thaka khan bi ase koina etu bi ami khan hunibo pare. Yate specifically Kachari Gaon Bibima para yate press conference dia homoi tahan para janai dia toh hoile toh takhan general meeting 31st May te luishe, aro etu resolution toh hoile toh takhan to the project director DRDA ke submit kurishe, aro etu toh hoile toh ki submit kurishe koile toh yate RD department para component materials te 50% deduction mangi thaka laga opor te aro labor wages laga opor te 30% beneficiary account laga hat te jai thaka toh takhan ke collect kuri kena department ke submit kuribole koi dia laga opor te tahan khushi napai kena etu laga opor te takhan press conference di ase. Aro takhan koa laga hisab tu hoishe koile toh corruption chuli thaka toh hoile toh it's an open secret. Aro etu toh hoile toh whole over Nagaland te ase koina etu ami khan hunibo pari ase. Hoile bi takhan aji yate ekta bold statement loi kena takhan yate corruption laga against kuri kena aji uthi ase koina etu ami khan hunibo pari ase. Aro janai dia nishina takhan etu laga hisab toh hoishe koile takhan aji yate statement di thaka toh hoile toh government para takhan ke mark kuri kena, department para mark kurina takhan ke blacklisted bi kurai dibo koina takhan etu bi koa ase. Hoile bi aji yate khara kuri thaka toh hoishe koile toh takhan for the welfare of the people aro they are fed up of this corrupted system of the department and the government koina etu laga against te public khan janibo lage koina etu laga related te he press conference di kena ami khan aji dikhi paishe. Aro takhan koa laga hisab te toh for the past years takhan etu laga department laga blackmailing kobo aro etu extortion tu hoile tu takhan di kena ai thakishe. Hoile bi etu laga time laga takhan cooperation di kena department ke cash dia time te hoile bi tate bi garbar thakishe koishe. Etu garbar tu ki ase koile tu, takhan kita department ke etu amount deduction hand over kuribole jai, etu department khan tu hard cash para accept kure koina etu janai dia ase. Aro etu laga opor te receipt khan bi eku nide. Etu laga para audit kura time te village laga audit time te manu khan tu bhabi thaka tu hoile tu takhan para khaishe naki koina kotba din te takhan ke misunderstand bi kure koina etu bi ami khan takhan para statement te janai dishe. To etu koa laga hisab tu hoishe koile tu takhan etu aji press conference di thaka tu hoile tu takhan clarification di kena stand kuri ase. Aro etu takhan itia tu hoile tu ki hui kena aishe, aishe hoile bi in the coming days etu corrupted practices jai thaka tu hoile tu takhan awaz uthabo koina aji yate firmly stand kuri ase. Aro yate kita MGNREGA laga kotha koishe koile tu apni khan jani thaka NREGA thakishe, etu converted hoina MGNREGA te aishe. Aro etu laga system tu hoishe koile jodi takhan aji press conference dia toh hoile toh hosa thakishe koile toh etu government bi janibo lage aro department khan bi janibo lage. Enaka practices chuli thaka toh hoishe koile toh how long the people can tolerate? Aro etu enaka hoishe koile toh Nagaland te sai kena jaishe koile toh ami khan toh health facilities te hoile bi, development process te hoile bi, education sector te hoile bi, etu etia laga saishe koile toh ami khan bishi sai kena jaishe koile toh mon nopongcha khan bishi ase. Aro etu laga opor te ami khan saishe koile toh every nook and corner, every department corruption toh hoile toh ami khan dikhi pa ase. I hope and pray that, like, etu laga press conference pra alag villages khan hoile bi, manu khan hoile bi etu khan dikhi kena enaka corrupted system ke toh awaz uthai kena aro government pra bi action lobo koina ami khan etu akha kuri kena rukhi thakibo. Aro etu laga opor te developing stories enaka etu laga related ami khan apni khan logote loi kena ahi thakibo. To enaka alag alag news khan bi apni khan sai thakibi. Voice of Nagaland News, moi reporter Krizal Ngoli reporting from Dimapur.